Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, seh ka kita i bas Pekan Penatalayanen GBKP tahun 2021 i bas berngi si pelimaken. Sope lenga kita ndengkehken kerna Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, i bas kekelengenNdu si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Igejapken kami bekas penaruhken Tuhan, maka enggo ka kami banci seh i bas Pekan Penatalayanen kami berngi si pelimaken i bas wari enda. Tuhan, enggo sikap kami kerina anak-anakNdu guna ngaloken kerna KataNdu. E maka ajari kami, pegegehi kami, segelah Kata Tuhan si seh man kami bas wari si sendah pe banci min turah erbuah i bas kinata kegeluhen kami. I bas keleng ate AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto ersembah ngataken bujur man Tuhan. Amin. Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari si sendah, ibuat i bas 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10, bagenda kerna Kata Tuhan. 1 Timotius 6 ayat 6 seh ayat 10. Tuhu agama erbahansa kalak bayak, adi puas akapna erkiteken kai si lit i bas ia. Lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista. Kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahansa kalak gedap dingen kernep. Sebab merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Kekelengen Tuhan, ngataken bujur kita man Tuhan i bas berngi si pelimaken wari enda, banci denga ka kita ngelakoken Pekan Penatalayanenta i tengah-tengah situasi si mungkin lit pergumulan i bas kita, khususna semakin hari semakin lit kebiaren i tengah-tengah pandemi enda. Tapi tek kita maka i bas kerina kebiaren e, lit kap Tuhanta si ngkelengi kita. Lit kap Tuhanta si mediate nandangi kita, bahkan lit kap Tuhanta si tetap mperdiateken kita i bas kerina katawari paksa bas kegeluhenta pe. Bagem kekelengen Tuhan i bas berngi si peempatken erbinai, enggo kita lajar maka i bas kerina paksa-paksa e, iaturken Tuhan kerina guna jadi si mehuli i bas kita. Bage pe i bas wari si sendah, ipetetap Tuhan ukurta, iajariNa kita, gelah banci min i bas salah sada kearun ate i tengah-tengah pandemi enda, la banci terpungkiri kita, e me kap persoalen ketahanan keuangan ntah pe resesi nina. Salah sada kebiaren kearun ate si la lepas i bas kita i tengah-tengah pandemi enda, e me uga carana gelah kita ncukupken keperlun kegeluhenta. Bage pe uga carana gelah kegeluhenta enda banci terus berlanjut. Erkiteken buena kebutuhan-kebutuhan si lit i bas kita. Tentu em si rusur, ya, mungkin banci jadi setiap hari menjadi pergumulan kita bersama. Erkiteken mungkin memang lit si berlebih i bas kegeluhenna, tapi la banci lang kekelengen Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta enda pe harus ka ngkepeken si perdiateken panganta, inementa, kebutuhenta, kerinana, persekolahan anak-anak, bage pe lain-lain si erbahansa mungkin kekelengen Tuhan i bas kita ndalani kegeluhenta enda banci turah kearun ate. Lenga ka, mungkin lit si enggo i-PHK, mungkin i bas pendahinna pe lit tantangen, piah dungna megati tiap wari erdahin, enda lanai ka banci erdahin, atau lain sebagainya si erbahansa keadaan keuangan i tengah-tengah jabuta tergoncang, si erbahansa mungkin tambah aru ateta i tengah-tengah pandemi enda. Tapi kekelengen Tuhan, em isingetken nandangi kita i bas paksa enda, maka seberat apapun pergumulan kegeluhenta, teklah kita, maka lit nge kerina paksana ibahan Tuhan nandangi kita. Pasti ituduhken Tuhan dalan nandangi kita. Bahkan adi kalak si erkiniteken man Tuhan, si erkemalangen man Dibata, Fokus utamana labo hanya terjeng uga ekonomina i bas kegeluhenna, tapi kekelengen Tuhan yang paling utama adalah bagaimana iman kita berbicara, uga kinitekenta ngerana, gelah kerina kita paguh ngalaken resesi ekonomi enda, ntah pe ngalaken tantangan ekonomi enda, gelah banci selaku kalak si erkiniteken kekelengen Tuhan, la kita talu ibahan tantangen enda, tapi semakin megegeh kita. Bahkan selaku kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, ada prinsip hidup yang harus kita jaga, khususna ngaturken keuangan i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi kekelengen Tuhan adi siperdiateken 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10 i jenda, isingetken nandangi kita tentang pengajaren, ya, tentang pengajaren ntah pe kebayaken si tuhu-tuhu i bas Tuhan. Pengajaren tentang kebayaken si tuhu-tuhu erpalasken kata Tuhan. Isingetken ndai i jenda, agama banci erbahansa kalak bayak nina. La, tapi kekelengen Tuhan labo bayak erkiteken erta doni, tapi bayak i bas kiniteken. Agama banci erbahansa kalak bayak adi puas iakapna erkiteken kai si lit i bas ia. Ya, kekelengen Tuhan mungkin siakap mungkin piga-piga lit si pengakap maka banci jadi bas agama enda banci kari melala rejeki, atau adi enggo kari tutus teku, tambah kari ertangku. Tapi bagi kai si kataken pengalaman kegeluhen Timotius i bas perpulungenna pe ikatakenna ndai i jenda kekelengen Tuhan. Payo, tuhu, agama e erbahansa kalak bayak, adi puas iakapna asa kai si lit i bas ia. Ertina kekelengen Tuhan, agama mengajari kita untuk bisa bersyukur setiap waktu. Kinitekenta enda ngatakensa gelah ngasup kita ngataken bujur man Tuhan i bas kai si lit i bas kita. Ya, labo i bas kai sura-suranta tentang kebayaken enda lang, tapi justru i bas kai yang si lit i bas kita e, atas apa yang telah kita punya. Gua carana kita mampu bersyukur, bagem kalak si erkiniteken iajari Tuhan. Payo agama e erbahansa kita bayak adi beluh kita ngataken bujur man Tuhan, adi puas iakap erkiteken kai si lit i bas kita. Si peduaken kekelengen Tuhan, engkai maka bage isingetken nandangi Timotius enda? Kai katakenna ndai i jenda, lit kin ntah kai gia si baba ku doni enda? Lang. Banci ntah kai gia si baba ndarat i doni enda nari? Lang. La kepe lit kai pe si baba ku bas doni enda. Kelahirenta ku doni enda tuhu-tuhu manjang-anjang. La lit kai pe si baba. Dingen si tadingken pe doni enda, labo kai pe lit si baba. Lit lagu pernah si begi ndai. Adi enggo tambat kambal-kambalndu e, icabini dagangen bentar e, cincin segeram i bas jari manisndu e, e pe tangtangi muat nutup peti e. Ngatakensa kekelengen Tuhan, maka kai pe si terjadi bas kegeluhenta enda, ketika kita nadingken doni enda, la lit kai pe si baba. Bagi uga pertubuhta ndube ku bas doni enda, bage kang kita lawes nadingken doni enda. Tidak ada apa pun yang kita bawa. Cincin segeram bas jari manis e pe tangtangi nina, muat nutup peti e. Ertina kekelengen Tuhan, tidak ada yang kita bawa ketika kita pulang ke rumah Bapa. Jadi kekelengen Tuhan tentuna e, si erbahansa maka kalak si erkiniteken man Tuhan harusna mampu mensyukuri apa yang ada dalam dirinya. Beluh ngataken bujur atas apa yang ada dalam hidupnya. Alu bage, i bas kai pe si lit bas ia e, tentuna ngasup ia erpengendes nandangi Tuhan. Tek ia maka labo ibahan Tuhan ia kemalun. Labo ibahan Tuhan ia kekurangen. Bahkan pasti cukupken Tuhan kerina keperlun kegeluhenna. Sebab Tuhan ada dan Tuhan tahu apa yang terjadi dalam hidup kita. Adi enggo ikataken paksa Tuhan, waktu Tuhan adalah yang terbaik. Tentu labo pediatna kita kekurangen, labo pediatna kita kemalun i bas ndalani kegeluhenta enda, la pediatna kita melihe, la pediatna kita muas, tapi cukupken Tuhan kerina keperlun kegeluhenta. Alu bage kekelengen Tuhan, sieteh ngataken bujur nandangi Ia. E maka cukup min siakap adi lit nakanta ras uista nina. Bersyukur, ya. Bersyukur atas apa yang kita punya. Adi enggo banci kita man, minem, bage pe lit si man pakenta, lit inganta tading, tentu ini sebuah ungkapan syukur bagi Tuhan. Maka kepeken keleng atena kita, dan icukupkenna ras beluh min kita ngataken bujur man Tuhan i bas si enda. Bage pe kalak si ersura-sura bayak ndabuh me ku bas percuban, janah bene me ibahan erbage-bage sura-sura si bodoh dingen jahat, si erbahansa kalak gedap dingen kernep. Salah sada si harus jadi perhatian, ntah pe metenget i bas ndalani kegeluhenta i tengah-tengah doni enda, e me kap sura-sura guna jadi bayak. Timotius ngatakensa i jenda kekelengen Tuhan, maka sura-sura jadi bayak e banci melala perbeben. Bage pe banci ndabuh ku bas erbage-bage sura-sura si bodoh dingen gedap me ras kernep. Erkiteken kai? Ketika sura-sura bayak tidak didampingi oleh iman, tidak didampingi rasa syukur, tidak didampingi oleh kiniteken nandangi Tuhan, banci jadi e erbahansa kita ndabuh ku bas kernep ndai. Ya, ndabuh ku bas dosa, ndabuh ku bas kejahaten. Jadi kekelengen Tuhan, engkai maka sura-sura jadi bayak e jadi sada si nanggel ikataken ndai i jenda? Erkiteken bage, sura-sura bayak e la dibarengi oleh kerja keras, la ibarengi oleh pengertian, la ibarengi oleh kiniteken. Kedungenna, sura-sura jadi bayak e hanya belin sura-surata bayak, tapi jahat kelakuanta, bodoh si ban kita, ras si tadingken Dibata i bas sura-suranta e. Tentuna enda me si ipergermetken nandangi kita, sebab merangap nandangi duit e me sumbul kerina kejahaten. Ketika duit si ban jadi yang utama, ya, adi duit si ban jadi perayaken, kai pe si halalken. E maka nina ndai i jenda merangap nandangi duit e sumber kejahaten. Adi siakap kin duit e si ngaturken kita, adi erduit kin e maka enggo siakap lit kegeluhenta, e erbahansa maka kekelengen Tuhan ikataken ndai i jenda lit sura-surata erbahan si jahat. Merangap nandangi duit, e me sumbul kerina kejahaten. Enggo lit piga-piga kalak si merangap nandangi duit, lanai tetap i bas kiniteken, janah gulut ukurna ibahan erbage-bage kecedan ate. Singetken ndai i jenda, melala lit, nina, lit kalak si merangap nandangi duit, lanai ia i bas kiniteken nandangi Tuhan, turah gulut ate, bage pe turah erbage-bage kecedan. Adina duit si ban jadi yang utama, adi duit si ban jadi yang pertama, adi duit si ban patokenna i bas kai pe dahinta, kekelengen Tuhan ikataken ndai i jenda, kalak si merangap nandangi duit, lanai bo lit i bas ia kiniteken, lanai bo lit i bas ia keleng ate, lanai bo lit i bas ia uga palasna erdibata. Tapi kataken ndai i jenda, adi merangap nandangi duit, turah me gulut ate, ras turah me kecedan. Jadi kekelengen Tuhan, kalak Kristen iajari i bas pekan penatalayanenta berngi si pelimaken enda, gelahna kin kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, la aru ateta i tengah-tengah keadaan ekonomi si bagenda rupana. Tapi sebagai orang Kristen harus cari cara uga gelahna banci tetap min kita patuh kinitekenta nandangi Tuhan, e maka banci teridah i bas kita ngaturken kegeluhenta. Ya. Payo, duit mungkin bukan yang utama, tapi megati kang rusur sebegi me bagi adi la duit, adi la erduit, latih kang dalanisa kegeluhen enda, payo. Tapi kekelengen Tuhan, adi kalak si erkiniteken man Tuhan, bersyukur setiap waktu. Ngataken bujur i bas kai si lit i bas ia. Bage pe adi enggo bagenda keadaan semakin hari semakin sulit i bas ngaturken ekonomi, tentu kalak Kristen iajari guna pentar. Guna banci makeken kai si lit i bas ia, bahkan mengasah kemampuan kita, guna gua gelah banci tetap bertahan i tengah-tengah keadaan yang paling sulit ini. Kalak Kristen ibereken Tuhan roh yang kreatif, gelah banci ngaturken kegeluhenna alu payo. Kai harus banci siban? Tentu kita si mpergermetkensa masing-masing. Banci jadi hidup hemat, banci jadi mengatur gaya hidup. Adi kin selama enda melala dahin-dahin si membutuhkan duit, perduitenta, ntah nakai usaha-usaha si ban kita, wari enda isingetken man banta, guna terus banci ertahan, tentu harus lit ide kreatif yang kita lakukan. Uga carana gelah banci kita tetap bertahan i tengah-tengah situasi si bagenda rupana. Bagi kai si ilakoken Rut? Ya, i bas kitab Rut 2 ayat 1 seh 3, si jadi perenungen man banta guna hidup bertahan di tengah-tengah keadaan yang semakin sulit, khususna i bas perekonomianta jaman genduari enda. Rut 2 ayat 1 seh 3 ikatakenna i jenda, "Lit sekalak kade-kade Naomi si Boas gelarna. Ia senina Elimelek ndube. Ia kalak bayak janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, 'O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruri gandum si tading ibahan kalak si rani. Uga pe lit nge kari aku jumpa kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia.' 'Bage-bage, anakku,' nina Naomi. E maka berkat Rut ku juma. Ikut-ikutna kalak si rani, ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani, alu la isangka-sangka rembang kepe ia erdahin i bas juma Boas." Kekelengen Tuhan, adi sidah pemenana Rut mau bekerja erkiteken situasi yang memaksa. Adi sidah ndai i jenda, maka Rut pe kepeken labo uga ningen ya, labo banci jadi kataken dia juga kekurangan bage. Erkiteken dilakina mate. Ia tading ras si metuana. Bage pe adi siidah, maka kepeken Rut harus berjuang untuk mencukupkan apa yang ada dalam dirinya. Rut harus berjuang gelah banci man. Rut harus berjuang gelah banci ncukupken keperlunna ras si metuana. Ya la ia mela, tapi nggit ia erdahin. Tentu enda si harus sinen i jenda. Adi keadaan yang sudah terpaksa, i tengah-tengah keadaan si la banci si mengerti kita, kekelengen Tuhan, harus ada kreativitas yang dalam hidup kita. Rut makeken waktuna. "Bibi, erdahin aku, ntah lit kari kalak si erbahansa, si ngaloken aku, nggit erdahin i jumana," nina. E maka kai si ilakoken Rut? La ia mela, tapi lit idahna kalak rani ikut-ikutna. Ras adina sipahami maka i bas bangsa Israel ndube, adina memang rani labo banci pekeri kal kerina me bage, lit nge si tading e si banci pumahi kalak janda, ntah anak-anak miskin, anak-anak terlantar, kalak tandang. Gelahna e pe banci jadi saluran berkat nandangi ia. E maka labo kal keri kerina perani kalak waktu ia rani. Ya, kekelengen Tuhan, adi siperdiateken i jenda Rut, i bas ia mumahisa e tutus tena. Lang me banci kan jadi si nanggel bas ia, ntah jungut-jungut ia, "Adi bagenda kal nge, enggo me enggo, latih naring," tena me banci kan bage ukurna. Lang. Tapi mumahi ruri gandum e kin pe semangat ia. Padahal mumahi nge ya, adi mumahi ningen da kam banci jenda lit jah lang, jah lit je lang, e maka harus nge tutus ate, ntah pe harus nge perjuangken maka banci bage. Sebab mumahi, adi rani da kam banci reip saja ban ku jah banci, tapi adi mumahi nen, apai si tading nen, ku jah banci ka enggo keri, ku jah banci ka enggo keri, tentuna kekelengen Tuhan ada proses. Tapi kai si jadi Rut megenggeng? E maka i bas ayat 3 ndai katakenna, rembang kal Rut enda erdahin i bas juma Boas nina. Boas enda kalak bayak, kalak terpandang i je. Kedungenna kari, Boas jadi perbulangen Rut. Kekelengen Tuhan, adina siperdiateken i jenda, megenggeng salah sada kunci i bas banci ertahan i tengah-tengah keadaan yang paling sulit. Megenggeng bage pe makeken kai si i bas kita, meteh, ya. Uga nge enda carana si bahan gelah banci ertahan, tentu enda si harus siperjuangken. Bahkan kai ndai sikataken Rut i jenda, makeken waktuna guna erdahin. Lanai bo lit waktu guna berfoya-foya, lanai bo lit waktu guna dibuang-buang begitu saja. Tapi setiap waktu e meherga guna banci ncukupi keperlun kegeluhen. Jadi kekelengen Tuhan, adi lajar kita i bas renungenta i bas wari enda, tentuna mereken pengertin, nambahi geger semangat man banta. Aminna keadaan ekonomi la terkira-kira, bahkan adi siperdiateken da kam, lit je penurunan pertumbuhan ekonomi, me bage. Kerina secara skala besar nasional, bage pe adi sipahami tengah-tengah jabu-jabuta kerina, pasti lit nge kerina penurunan kerna ekonomi enda. Ya, tapi kekelengen Tuhan la erbahansa kita aru, la erbahansa latih siakap, la erbahansa putus semangatta, ntah pe bene pengarapenta. Tapi justru i bas keadaan si bage rupana, bagi Rut ndai megenggeng, sabar, tutus saja ia, tentu pasti datkenna si mehulina i bas pendahinna. Wari enda pe singetken nandangi kita, ula kita mbiar. Asa kai si ngasup si bahan kita, asa kai si lit i bas kita, kemampuan kai si lit i bas kita, mari sipikirken, gelah banci enda ncukupi keperlun kegeluhenta. Ras tek kita, maka si terbaik pasti ibereken Tuhan nandangi kita. Mari kekelengen Tuhan, tetap kita berharap nandangi Tuhan, bersyukur, puas siakap asa kai si lit i bas kita, ras ngataken bujur man Tuhan. I bas kai si lit i bas kita e, la kita merangap nandangi duit, tapi tetap lit bagin-bagin si ban i bas kegeluhenta. Khususna pe, tentuna terbeluh kang kita i bas makeken kai si ibereken Tuhan nandangi kita. Uga kari persembahenta, uga perpuluhenta, uga ngaturken kegeluhenta, semua ini tidak lepas dari tanggung jawabta sebagai orang yang takut akan Tuhan. Sebab kekelengen Tuhan, bagi kai nina ndai i bas Timotius ndai, ndube pe kita lahir ku doni enda labo lit kai pe si baba. E maka sitadingken pe pagi doni enda, labo kai pe lit si baba. E maka uga kita ngaturkensa alu payo i tengah-tengah kegeluhenta, gelah seimbang i bas cukupken keperlun kegeluhenta, bage pe tetap paguh kinitekenta nandangi Tuhan, tentu enda si harus siperjuangken ras-ras. Tetap bersyukur, tetap semangat, tetap bersukacita, amin keadaan tidak kita mengerti. Tapi tek kita, maka Tuhan pasti melakukan yang terbaik. Arapkenlah pasu-pasuna i bas kerina pendahinta. Terpuji gelar Tuhan i bas kegeluhenta, mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan ikataken kami man bandu i bas keleng ate Tuhan, si tetap igejapken kami seh i bas paksa enda. Meriah ukur kami enggo banci dengkehken kami kerna katandu Tuhan, si ngajari kami guna banci ncukupi keperlun kegeluhen kami, bahkan tetap erpengarapen erpengendes man Tuhan i bas kerina dampar geluh kami. Pakeken kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu banci termotivasi kami, bahkan lit ide-ide kreatif i bas kami, guna ncukupi kerina keperlun kegeluhen kami. Tek kami, Tuhan, Kam si ngaturkensa kerina alu payo. E maka man bandu saja ngenca kami erpengendes, man bandu saja ngenca kami berserah. Tek kami maka la kami tadingken Tuhan, ras pasti perdiatekenNdu kami, pasu-pasu Tuhan maler nandangi kami. Bereken kami ukur guna terus banci ncukupken kerina keperlun kegeluhen kami, Tuhan. Erdahin alu tutus ras ngarapken pasu-pasu Tuhan i bas kerina pendahin kami pe. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda, iendesken kami dage kerina kegeluhen kami ku bas tanNdu, Tuhan. Aru ate, perbeben, pergumulen kami kerina, man Tuhan saja ngenca kami ngendeskensa. Alu bage, keleng ate Tuhan teridah i bas kegeluhen kami, ras nyatakenlah mujizatNdu man kami, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu banci dalani kami kegeluhen kami enda, alu dem pengataken bujur nandangi Kam saja. Bujur Bapa, enda sembah rikut ras pertoton kami man bandu, i bas keleng ate Tuhan Yesus Kristus, reh kami ertoto ngataken bujur man Tuhan. Amin. Mejuah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, jumpa ka kita i bas wari si pepagi, i bas pekan penatalayanenta berngi si peenemken. Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Tuhan Dibata si nemani, seh jumpa ka kita pagi. Ia tetap si kawali, Tuhan Dibata si nemani. Seh jumpa kita, jumpa ka, Dibata si pagi.